Everybody, please put your hands together for the one and only Mr. Raphael. Yeah, Steven Raphael, aka Biko, ndani ya VIP Records. Inzira naciemo nibemera nababwiye ko ari we nakunze ariko nibemera chimbabwira ko ari we nahisemo nibemera inzira naciemo ahora chiemo nibemera nababwiye ko ari we nakunze ariko nibemera umutima umva niziriwe mu munyariko arahita naramukunze ndababwira ariko banse kwemera bashaka ko ndamuheba ariko ntibyashobotse babonye dusohotse batangura kwibaza ati byabaye ryari bo bishinga ubugari ndi gupanga imistari umwana n'uwiwanje abandi narabatanze aho twahuriye n'akabanga amajambo s'amafaranga urukundo si kwa muganga ubuzima n'ukwipanga uwanje nararose turi kumwe muri byose kabisi n'agahiye sinkajya atakariye arangwaza nkamugwaza arankanda nkamukanda n'uwanje mu maraso ndamuravye mu maso haha n'akabanga ndamukunda arankunda nzomutungazo ntunga nibemera nababwiye ko ari we nakunze ariko nibemera chimbabwira ko ari we nahisemo nibemera inzira naciemo ahora chiemo nibemera nababwiye ko ari we nakunze ariko nibemera umutima umva niziriwe mu munyariko arahita walikataa kukubali nilipowapa habari mapenzi ni hatari la matamka asali we nimekupenda na siwezi kukutenga miaka rudi miaka nenda nitazidi kukupenda ndo maana nimesizi naonekana kama chizi kubali wakatae siku zote niko nawe nao uvuga ntuze wemere barateranya igihe je nawe twahura na numwe yariho ibuka majambo meza twavuganye na numwe yayumvise nagukunda nzogukunda ibihe byose ubibonere n'ubumvirize abo ibisambo nibemera nababwiye ko ari we nakunze ariko nibemera chimbabwira ko ari we nahisemo nibemera inzira naciemo ahora chiemo nibemera nababwiye ko ari we nakunze ariko nibemera umutima umva niziriwe mu munyariko arahita